Lle mae'r criw yma da, maen nhw ymryn bach yn hwyr, dweud gwir. Maen nhw ar y gair. Helo, hogia! Reit, pam bod edrych ar ôl y traeth mor bwysig I chi? Weithiau pan mae traeth yn dod I fyny, mae'r pethau mae pobl wedi troi ar y traeth yn mynd i'r dŵr a mae'n gallu brifo lot o anifeiliaid. A codi, pwy ydy'r bobl sy'n gadael y sbwriel ar hyd y traeth yma? Pobl sy'n dod am picnic a dim yn rhoi y sbwriel yn y bin. A sut ti'n teimlo tuag at y bobl yma sy'n gadael sbwriel ar hyd y traeth? Dwi'n teimlo di siomi oherwydd bod y pobl yma mor ddigwylig sy'n gadael sbwriel a gadael anifeiliaid brifo am marw. A Cai, be da ni'n mynd I wneud am y peth heddiw? Da ni'n mynd I casglu sbwriel! Wel, ffwr â ni eto, hogia, dewch! Reit, so, hogia, mae yna rhywun arbennig yn ymuno efo ni yn y sgwad sbwriel yma heddiw. Reit, Dan, ti eisiau deud rhywfaint wrthyn ni am dy rôl di? Dan yn yw a dwi weithio cadwch yn daclus, a mae yna rhywun fel fi ym mhob sir ar hyd ledled Cymru I gyd. A'n rôl ni ydy helpu pobl fatha chi, pobl sy'n angerddol dan yr amgylchedd a sy'n eisiau gwarchod yr amgylchedd hefyd. Pa fath o bethau ydyn ni'n mynd I fod yn chwilio amdanyn nhw ar hyd y traeth, mae ddiw? Be dyn ni edrych amdano y pethau sy'n amlwg ddim yn fod, mae pethau sydd ddim yn naturiol, enghraifft boteli plastig, boteli gwydyr, ambell I flip-flop weithiau dyn ni'n cael hyd yma hefyd. So mae yna llawer o bethau allwch chi gael hyd yma. Mae'r ogia'n edrych yn smart iawn yn ei siacedi yma, Dan. Sgyn ti'n I fi? Oes tad, dwi dod yn arbennig I chdi efo yma, li. Diolch yn fawr iawn, Dan. Alfo. Lle da ni'n mynd I ddechrau, Dan? Reit, byddai'n dechrau fo yma. Ffwr yma? Yn y barod, boys? Ffwr yma, oes. Awe. Awe, hogia. Reit, hogia, da ni wedi amser da iawn yn casglu'r holl sbwriel yma ar y traeth heddiw, ynddo? Ond tiw, pam ti ddim wedi rhoi y sbwriel yma yn y bin? Wel, da ni ddim wedi rhoi'r sbwriel yn y bin eto, achos o'n i'n meddwl, sa ni'n gallu ailgylchu rei o'r pethau mwan iawn. Y topiau plastig, gyda ni ddarna o pren, ia, na ni. Da ni'n mynd I greu, addurn bach I roi yn yr ar, iawn. Da chi'n barod I fynd? Wel, amdani ta, dewch I ni ddechrau creu. Ar ôl golchi'r poteli a'r topiau llefrith, maen nhw'n berffaith ar gyfer I hail ddefnyddio efo'r holl froc môr dwi a'r hogia di gasglu I greu ein haddurn. Mae codi hefyd yn sôn am yr holl bethau eraill mae'r bechgyn I mwynhau gwneud yn y sgowtiaid. Da ni'n fath o cael barbecues weithiau ac mynd i'r traeth, mynd am cerdded, pethau fel yna. Ac mae'r hogia yn amlwg yn mwynhau treulio amser efo'i gilydd yn yr awyr iach yn gwneud pob math o weithgareddau. Ar y ffens yn hogia. A dyna ni. Wel, pa ffordd well o dreulio'r diwrnod nag yn gofalu am yr amgylchfyd, yn gofalu am greaduriaid ac anifeiliaid y môr ac yn cael amser da yn yr awyr iach. A chofiwch, yr unig beth da ni'n gadael ar ôl ar y traeth ydy... Olion